Hello. Sia Lian Pau hi ngei. I Zomi Khristian lakah Pasian thu um tam mahmah ahi hang i upna kibang het lo. Khristian lak bek gen kei ni, ei Seven Day Adventist te lak nangawn ah zong kikum in ah i sandan kibang lo tuamtuam neuhneuh tam mahmah. Ka ngaihsut ciang ka lungsim zong hong sukha. Ken zong ka cihna hong thei tuan lo. Ahi hang bang ngaihsun ka hiam cih leh a tangpi thu in i sandan a kibat lohna siklikpi in ci leng, nambat khat, Lai Siangtho i sandan kibang khol lo om kha thei. Zomite lakah bel kibang lo hi lo phot. Seven Day Adventist thu sung nangawn ah Lai Siangtho i sandan kibang khol lo ahi tam maw cih ka lungah om ei. Nambat nih, pawl dangte Seven Day ahi lote bel genvet nang om kei in ah, Seven Day Adventist ten Mrs. White kamsang mana a san hi. Tua pen tua lak nangawn ah Seven Day sia makaite lak nangawn ah, pawlpi mi lak nangawn ah i sandan a kibat loh mana kiselsel le kikumkum a bei thei lo ai tam ci-in ngaihsun ing. Tua manin tuni-in hun tomcik lai-in ah, Who is Mrs. White? Mrs. White i cih pen kua hi mawk hiam cih thu a tomkimin hong gen nuam ing. Mrs. White i cih pen kua hi hiam? A lamdang mahmah numei khat hi ci ai ve. Pasian khutzat mahmah khat hi. Ama pianpihna pen, hong piankhiatna pen Methodist family pan hi-in ah, Miller, William Miller thugen laitakin 1844 hun lai-in ah tua Jesu hong kum kik ding thu ngai-in ah, tua tak pan a Methodist pan a kihawlkhia innkuan khat hi. Ama pianpih pen mah lai tan thum zong a zo lo khat hi-in ah, a sang kah lai-in a sang naupang laka a golzaw khatin suang tawh dengin ah, a nak khatanin si tam luangluai-in sang a zom zo lo, a lung am den, a khut ling den khat hi, dam lo khat hi ci-in thei ang. Unau giat pha-in ah, a giat lakah amah a sagih le giat pen pengin Elizabeth tawh a peng khat hi-in ah, kum 17 a phak ciangin William Miller thugenna ah Jesu a dawnte lakah zong kihel in ah, a lungkiate lakah zong kihel in, thungente lakah kihel uh hi. Tua laitakin aman kam thungetna panin ah mangmuhna khat ngah hi. Tua ma-in ama mangmuhna vantung paina kah leite a muh ma-in ah, ama ma-in a mu Pasian in mangmuhna William Foy, pastor thugen siam mahmah khat pia in ah, tua pa in a gen ngam loh ciangin Hazen Foss tangval a hang mahmah, thugen a dangnal mahmah khat pia leuleu in ah, tua pa in mi kaikhawmin tua khit teh a thugen ding pen a hun cing ta ahih manin pulpit tungah a dina a gen ding lian laitakin ah Pasian in lakhia in ah a gen ding thei lo in mihonpi ciahsak. Tua khit ciangin hih a gina lo penpen kamsangnu tungah hong piak ciangin kamsangnu in hih nu in ah a gen ciangin ah, William Foy le Hazen Foss kihel in mipi lakah hih nu hih pen hi ei, zan lamah kong ciah khasak na ci-in ah William Hazen Foss in December kha 22 ni, 1890 kum in ah i tangko khia hi. Mipi zakna ah zan lamah kong ciahsak na pen tua hi ei, kei kiang pan hong kilakhia in ah ama tungah kipia hi ci-in William Foy le Hazen Foss in ah, Mrs. White nungak no pen nosiat in ah, hampha mahmah teh, ka ham lukhu a tang hi uh teh ci-in gen ngei hi. Hih in hih kamsangnu Mrs. White i cih in ah amah a lai-at hun pen 19th century hun sungin maw, mipilte in a gen ciangin ah leitung bup khempeuh ah mi khempeuh amah sangin laibu a at a tamzaw om lo hi ci hi. Article 5000 bang at in laimai limlim 100,000 bang gelhkhia in laibu bu 40 at in sik tawh lai tawh a lai-at pen 35,000, mai 35,000 bang pha in khut tawh at pen mai 2000 bang pha hi. Tua takteh laimai 50,000 val atkhia cih hi. India i Obiges pen 1892 kum in ah kipublish masa penpen a, tu in ah kam 165 an kilet khin ta hi. In Manglai tawh a ki-at thulu 100 val le kam tuamtuam tawh ki-at thulu tampi tak om hi. Leitung tangthu ah numei pasal kigawmin amah sanga lai-at zaw khat beek om lo ci-in kiciamteh hi. Tuate lakah biakna lam zong at, education zong at, social relationship zong at, evangelism zong at, prophecy at, publishing at, cidamna lim nutrition zong at, innkuan vai zong at, khangno ta ding zong at, sum le pai bu management tua zong at, tua hin tua banga a at mi khat beek om lo. Step to Christ a kici pen tun Khazih zuatna kah lei cih pen kam 140 in kitei khin ci zen ai ve. Amah kum 17 a phak a, tua pana a muh a thinah amah kum 70 sung nungta in mangmuh bekbek 2000 val bang mu inah a muh a mangmuh a tom penpen i minute 1 sang sawt lo zaw in a sawt penpen nai 4 sang sawt zaw hi ci ai ve. 1860 lai inah Doctor Brown a kici pa in, medical doctor pa in um loin a up lo tak cianginah khatvei ama omna ah ama om lai-in a dam lo hi, keiman bawl thei ning a cih ciang tu le January kha 12 ni 1860 kumin om kha. Tua takte a lawmte in si to le tun ci-in ah, a hiang amah paikhia in ah bangmah gen lo a taikhia sawm in amau zong na na dal uh ahi ve. In gen lo bang thu a na muhkhiat nak lo ci ahi ve. Doctor Brown in siavuan khat in nak lopi a khutdawh kisai, a lungtang zong kisai, a hiang nak lopi cih pen genkhia hi. Tua Mrs. White in ah hih Washington, leilu lama Washington a pai nadingah sakol lengkai pen a zual lo, a kicil nai lo khat kaisakin tua pen zualtakin kai thei hi cih zong om. Tua takte Testimony volume 8na sungah a genna publishing house kibawl ding hi ci-in gen a, tu-in ama gen bangin SDA te in publishing house 165 bang nei uh hi. In Lai Siangtho a gik mahmah pong 18 a gik Family Bible pen 45 degree ci-in minutes hih bang khawng hi inteh. In a lem pen several minutes minute tampi tak lem in ah, tua lem kawmin vantung lamin in ah simin a lai kawk hi. A kawk ciang a um lo, tua pawlin tut phahphah in ah a et uh ciangin a kawkna lian pen en het lo a, a kawkna lian pen a gen tawh kituak hi cih khawng a test na ah, Australia khatvei a paina ah, Australia a om lai-in hih America Pastor John a kici om a, tua pa kiangah i laikhak in John in lai khat ngai in ah, tua ma kha thum lai-a a ki-at hi-in, tua in ah Annie lai-at kamsang ahi lo, Pasian kamsang ka hi a ci khat i lai-at Pastor John in a simsak tua tai hi. In a lamdang mahmah khat, tua ciang Testimony volume 9-na, laimai 92 ah a genna ah, April kha 16 ni, 1906 kum in ah mangmu a, vantung panin, a bangci dia, inn sang pipite kicim in ah Sodom le Gomorrah bangin kisia hi ci-in, tua lian a tangtun nadingin tangtung takpi a, 1906 kum April kha 16 ni ciangin San Francisco kicim mang, zinling in cim mang hi. Tua khit ciangin ah World Trade Center tawh kisai Last Day Event laimai 113 ah America gamah mei le van panin meikuang kia in ah, fireproof ten phelh zo lo hi cih zong a gen pen, 2001 September 11 in hong kang takpi hi. Paul Harvey a kici, a minthang mahmah khat in a genna ah, Mrs White a lai-atte pen kammal 148 tawh kitei khik hi a, lai-at minthang mahmah ahi, a dangte maw, Marx cih khawng, Tolstoy cihte, Shakespeare cihte tawh teh ding hi lo hi. Tua manin Mrs White kua hi a, na theih kei leh theih sawm in aw, ci ahi ve. Tua manin a tomkim in ah Seven Day Adventist te hong challenge kha hi ve. In mi tampi takin ah Lai Siangtho le Lai Siangtho tawh a lai-atte kibangin koih kei ing ci ahi ve. Seven Day Adventist i hih hang, sia i hih hang, sia tampi tak, makai tampi takin kamsangnu lai-atte pen Lai Siangtho bangin koih keng ci ahi ve. Ken maw, Lai Siangtho tawh kibang a koih lian, Lai Siangtho tawh kikim a koih lian, aman koih in ci lo. Ahi hang Seven Day Adventist te in kamsang man hi ci a um ahih leh, bang hangin numei at ahih manin neu zaw ding hiam? Gentehna in Mrs White lai-atte pen a pia Gabriel hi ci a Seven Day ten um i hih leh, Gabriel in pia dingin Daniel, Hezekiah, Jeremiah te zong Gabriel in pia leh, bang hanga hih Mrs White a neu zaw thei ding hiam? A hong paikhiatna kibang hi, kei bang a ci. Tua mana ei Seven Day makai sia le mipil tampite in i sandan kibang lo, Lai Siangtho um lo zong om thei. Tua takte Lai Siangtho zong man lo hi a ci khawng om pawlkhat. Pawlkhat in infallible hi, khial thei lo hi, khial ngei lo hi, out of date ngei lo hi, ci a sang bingbeng. Tua bangmah in Mrs White lai-at zong Lai Siangtho banga zat thei hi, a piam Gabriel ahih takin, tua ahih manin Lai Siangtho banga kizang thei hi, ci a a ci pawlkhat om dingin, a hi lo hi, aman zong a kikimin koih ken ci ahih manin ken bel a kikimin koih keng a ci sia lakah tam mahmah hi ve. Tua ahih manin tua tegel kikum leng bel i cih mah hunteh ni gong choh lo ding e. Tua mana i san dan kibang lo ahih mana mi tampi takin tu dongin i thugente gupna ngah dan, gupna ka ngah zo hi, koici cihte i kitel siam lo lai, ki-at-at kei. Ken ka sim ciang nam nih a mu. Khatna i kei san dan a sang hun mang khat om na ua, a lang bang om ding, a lang sang tamzaw kha thei. Tua lo, kei san dan a sang lo a, hih Lai Siangtho kamsang nua a um khol lo. Na deih teng, a deih teng lai-in a utna teng khoh a, a gen pawlkhat om ahi ve. Tuate le kei ni gong choh leng, kisel leng, kikum leng, a tawp tun zo kei ni. I san dan kibang lo, i siklikpi kibang lo. Siklikpi sukhe phot loin kalsuan khawm thei kei ni. Lai Siangtho i up dan, i san dan siangtho hi, khial thei lo hi, khial ngei lo hi, i cih phot khit teh i ni gong choh kibang inteh. Tua takteh kamsang nua zong na sa, a sang na san vet leh a vekpi in sang inla, paih nei ken, ka muhna khat bek hi ci ahih teh, tua bangmah in i san dan a kibat leh bek i ni gong chohna kibang inteh. Mi tampi takin tua i ei Zomite lakah zong leitungah bei ding hi ta in, na sia mahmah in ah kikupna lai kiat khangnote lakah mipil misiam tampi tak om ahih manin, tuate in debate hong kinei henla, forum hong kinei henla, kikum leng a ci zong om. I maw, Seven Day te in upna guipi nei in maw, Seven Day te upna guipi na up kei leh maw, a taktak a a um lo mi a tam lua ei ve. Gentehna in Seven Day te in ah ka teci nihte ci Mangmuhna 11 a pen Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak hi ci a Seven Day te in um ahi ve. Ahi hangin hih Lai Siangtho na up khol kei a, kamsangte gen, Mrs White question na neih leh maw, pawl dangte up danin Mosi le Elijah ci ni teh. Tua ciang 1444 zong Mosi le Jesu hun a a si naupangte ci ni teh. Tua bang a um om e. Tua hi takteh hih takah debate cia kul kei e, forum cia kul kei e. Tun a siklikpi tegel nang le kei in Zomi lakah mipil tam mahmah, hih America ah zong doctor tam mahmah ta i ve, i hamphat dan a na a nuamhuai dan in mipil misiam tam mahmah i ve. Tuate khempeuh in gupna ka ngah khin hi, kitel hi cih khawng hong dawkdawk ahi ve. A hoih lamin gen leng zong hoih mahmah e, gupna na kingah dan uh na kitel uh leh bel a lungdam hoih mahmah ding e. Ahi hangin hihte maw, i Egypt sabel kei bang a ci ahi hang kei khial thei. Bang hang? Pianthakna man hong tun teh tua bangmah in Kha Siangtho hong hilhna tawh thei na hih uh leh tua bel kei hampha hong sa e. Ahi hangin hihte maw, khatvei lai Sia Hau Lian Khamte hong lan lai-a i zakzak thute e. In gupna kitel ta, ka a tuamtuam a a gen khawng e. In Seven Day sungah tua bang om ngei lo. Kei Seven Day ka suah 62 kum a ka zak 63 kum ciang hi in, tu ciang dong Miangmia Mangkangte lakah, Kayente lakah, uliante lakah ka om hang, ken ei Zomite tua i buaina dan ken za ngei lo. In gupna ngah dingah kitel tang khut lam cih khawng ken Seven Day sungah cikmah hunin za ngei lo. Ei pawl sungah ei mi teng a sia hi lo maw, a sia hi lo maw, ute zong ken hong ci lo. Ahi hangin hihte pen a pualam pana hong lut dan hi ci a ngaihsun. Tuni-a Mrs White i cih kua hiam? A taktakin amah bang mi om lo. Limtakin sim lecin maw, a tawp dong sim lecin kei tawh kibangin thukim ni teh. Na sim ngap kei leh maw, na deih teng na lak ziau leh maw, bangci ding na hiam cih leh hong kigen teh, Mrs White lai-at khetbukin koih ken ci nu teh. A taktaka Kayente in zong sa a nek nop man kaikuangte i Lai Siangthote a neu nop mana khawngsia seng daian food sim nuam loin a kisim teh i ciangkang dana mi satna a zang ci uh ahi ve. Tua ahih manin i san dan kibang leh satna kilo. Nang sang loin hih takah khat in Pasian kammal liana san teh na zak teh mi satna san ahi ve. Lungdam ei guai, i minute, i hun cing ta ei teh Pasian in a za ngaite thupha hong pia henla nuntakpih nang hi hen lo. Bang hang hiam cih leh leitung hun a bei ding hi ta ei. Hih coronavirus hong veng leh maw, ni sagih na tang nop leh maw, tuak ngeingei ding i hi aw. Pasian in hong ompih hen. I sa a si ngam dingin upna hong guan in, Kha Siangtho guah nunung hong pia tek hen. Topa Pasian in a za a ngai le hong thehthangsak khempeuh tungah Topa in thupha hong pia hen. Lungnop khamuanna, pumpi cidamna hong pia hen aw. Amen.